party ZCD vai tawh na kihel den kei cianga, tua pan amau hong piak minam pen Zomi, min pen Niang Sen ei cianga Niang Sen Zomi cia nidanga Chin mah hong kicih dan mah tua dan kisapna hi. In hih tengah kong pai theih nadingin ah Zomi Innkuanten hong sam in ZCD party min tawh mah numei le khangno makai ci-in ah tua min tawh hong kisam in ah UN ah numei meeting ah thungai dingah hong sapna hong kipia mah. I ZCD pan numei Tenzan kah ding na ngei, Tenzan kah ding kisam ci-in ah hong zasak zel in tua tawh kizui a kei na ngei Tenzan khawng na kah in ah, nidang NLD te tawh zong, NLD te i tulaitak a Winci khawng a sem ka siate maw, Magui Nai Winci pa te ahi zong ka sia U Nyu Zaw Aung cih bang amah tun zong cih tu lut awh man hi in ah amaute i sangah i NLD uliante tawh mite na sem khawm in ah ZCD party min tawh ko amau kiangah ken na va sep, na sep sin maw, na ngei a paizia, Kawlgam sungah amau na sep zia le kalsuan ziate amaute tawh a ni ka da sin khuan hong pia maw, tua pan pai toto in ah tua ka sin kawmin zong Tenzan amau kahsak zel, kahsak zel in ah hih TOT cih bang, training of trainer cih mate, i na ngei tawh kisai Tenzan piak theihna a sen maw, Kawlpau le sia phit Tenzan suak ve maw, tua zong kahsak in Myanmar Egress ah cih dan hi in ah 2015 ciang Yangon ah om NLD te tawh amau i zung a sem khawm in ah, tua kawm ah hih Zomi NLD ei lo ZCD party min tawh khangno meeting khawng kisap ciang numei khat pasal khat a cih le kei le Cin Lian Khai, kei le Bob Tuang cih bang kah khat zel maw, tua dan a pai zel in ah numei in kisap le kei pai cih dan khangno min tawh le zong a mi om tuan lo ciang a ko teng thum ah kikhekkhek in tua dan a pai zel in ah, media te khawng tawh kimuh khop nai zong i theih loh hi lo in ah, i minam aitang a i mun khat a awng loh nang mate cih tawh a kiphih, Kawlpau le a kiphih toto no, kiding toto hi in ah, tua khit ciang theihna siamna tawh a kisem hi lo in ah, i minam i khangno sungah mate လှုပ်ရှားသူ ZCD လူငယ်လှုပ်ရှားသူ om lo hi cih zen liang sang ci a mate, bangmah thei lo pi tawh sem a le kikalsuan toto hi. 2015 ciang Pu Cin Sian Thang in ah mezon ciang, hih lamah mezonna thugen ding khangno om lo hi hong ciah to in ci in ah tua zong na ciah in ah ka ciah nading sum om lo in Zomite mah in hong huh kawikawi e. Aman Monday ni, nipi zawh ni khat ni, nipi khuavak ni, nitak ni, nitak a vangte ah thugen ding ci in ah Sani ni aman hong zasak e maw. In ni nih bek kisam, zan nih bek kisam tua mawtaw tawh delh leng zong tung lo, lap lo ding ci in ah ka lungkham mahmah laitakin hih tengah om ahi. Tua piankhawm maw, nang piankhawm. Tua te na amau Zomi vai ei nak leh na tua a pai ding sum om lo ei leh kong khak nung ci in amau vanleng le man ding khak hong leisak in Monday ni zingsang nai 5, 2015 kha kua kha bei a maw, Monday ni zingsang nai 5 ah, kha 10 kha sung hi. Tua vanleng tawh ciah in ah, Kawlpi tung, Kawlpi pan cycle tawh Tedim ciang kikha, Tedim pan Pu Cin Sian Thang in hong na ngak in ah, Vangteh tung suak in Vangteh ah, Yangon pan a ka zingan pen Vangteh delh maw, zan nai 1 khawng, nai 1 khawng ne, tua pan dausiau a kizom toto a Pu Cin Sian Thang te i a me san dah ne ahi Tedim gam sungah khong a zui ing. Tua khit ciang tua Minci pa Pu Pau Lun Min Thang i a me san dah ne pen tua Malkual a kici, Guite kual a kici lam mate, India tawh nesat lam hi in ah ka ciapteh khial kei leh khua 27 Tonzang Cikha gamhuamte mah, tua na zui in, Pasian in ah tua sungte ah zong cinat nunat le gimluat tawlluat om lo mate, i gimnate hong mangngilh zo zah khop sak a mate, Pasian a thupha teng pia kik in ah, ZCD gualzawhna mate hong pia. Tua ZCD gualzawhna ngah nadingin ah ken ka muhna le ka gen zel a bang hiam cih leh, ko pen cinna nei lo, a mipil misiam le a hau teng pen gamdang a om nei ciang ua ko pen a khut zat a na paipai hi na ka cih nopna bangmah kithei lo e maw. Ahi hang sum le pai tawh Zomi Innkuan a kipan Zomi a kuamah pen hong huh tua banah a gamdang tung Zomite na i minam party mah mena pia un cia nu le pa uh le innkuanpihte mate tha na piakna na hopihnate uh hangin ah i mipihte i khuapih tuipih nu le pate na i Zomi party tha hong pia mate online ah video advocacy dan khat sanda piakna kei guak en ka neih mah i mipihte omna khat ah tua dan siat theihna om ahih manin ah lainatna tawh a va sem in kuamah hong cia hong sawl zong hi lo. A khuapihte hausa upa teng cia zong hi lo. Ahi hang a thu dan ka dot ciang lainat huai bei huai sa kei cia ka nasep mawkmawk in ah Pasian in tua teng zong hong gualzawhpih in ah kei i siamna pilna tawh a gualzo hi lo in ah tua zum khawng kisam in tua ka pai nadingte ah gen ding hawm ding le pau ding a kipan tua i Pu Go Sawm Pute, Pu Do Khan Pute, Pu Sawm Liante a kipan mate, Pu Thang Khawm Paute a kipan amau hun zui in hong sem in hong genpih in ah amaute no hih dena na cih dan un ah nang kia na na pai phial zongin na nungah Zomi Innkuan member buppi mate na nungah ding hi a tawm pen mimal tampi mah mate na nungah ding hi cih tua phawk in la na nan ding teitei in cin tua thapiakna teng mah tawh Pasian gualzo tosak mate tua pana hih Zomi Innkuan tawh kizopna zong mate hong tamto semsem in ah tuni ciang amaute i no Zomi Innkuan USA le Zomi Innkuan a pawl ahi a khuakhua om Zomi Innkuante i panpihna le thapiakna vive tawh a na kalsuan thei hi cih tua zong gen ing. Zomi le i khangnote na lapsang nopna uh na pibawl nopna uh te mate kote tungah itna nong lahnate lungdam mahmah ung. In mailam hunah kong zin zawhzawh uh nading zong ut ung. Note tawh na tampi i sepkhop ding mate ko bel a mai-ah galkapte dan le a sih danah a keklawng ngam suang tatsak ngam pawlak ka na pang uh kul ven cin no. A nungsangah sum le pai tawh huh zoten nong huh uh kisam. Tua khit ciang inah pilna siamna tawh mate a cia nong pia, hih ci zaw deuh le hih ci zaw deuh le cia hong hilh pen nong hilh uh kisam. Ko pen Pasian a masa. Na ciang a nihna pute, Zomi pute deihsakna le Zomi a kuamah peuh deihsakna itna tawh kia ding zo. En Zomi vai tawh khual ka zin hang, khasum panmun ka neih pawlmawk hang khasum sanna cih tu ciang dong mahmah khat zong nei lo. Khasum san nasep cih zong a sem ngei lo nu hi napi in Zomite itna mah tawh tuni ciang zin le vahna ah, hih Zomi vai tawh ka zin hangin sum lei va ing e, mi mai a maizum ing e ka cih nading om lo a mate. Tuni ciang ka kalsuan theihna pen Zomi mimal khat kim ciang i itna le deihsaknate hang bek mah hi cih mah lungdam thu hong ko ing. Note tawh i kimuh khak lungdam tawh mah e. Mah hi teh.